Tere ilusat reede hommikut. Kell on kohe saamas 10 ja meie võtame oma suuna täna Leetu võistlustele. Nimelt auto on peale pakitud. Oleme enam vähem valmis kohe startima. Et sõit ootab tulla väga pikk. Nii et eks näis. Me jõudsime nüüd omadega Lätti. Tegime väikse peatuse ehituspoes ja sõidame edasi. Äkki on lootust veel täna õhtu Leetu jõuda. Me jõudsime vahepeal nüüd omadega Leetu. Tegime väikse tankla peatuse. Ja mingi 3 tunnikest äkki on veel sõita, nii et... Me jõudsime lõpuks Kaunasesse. Nii et lähme poodi, vaatame ringi. Siis lähme otsime ööbimiskoha ja siis vaatame, mis täna õhtu saab. Me jõudsime oma ööbimiskohta nüüd. Ajame autot hoovi ja siis lähme tuppa ära. Tere ilusat laupäeva hommikut. Ilm on idekas, mega päike lihtsalt. Me jõudsime siia kohta kohale. Ajame auto maha. Ja siis hakkame autot kleepima, sest et mingi meeletus koguses kleeb, see tuleb auto peale panna. Igatahes, meie võtsime nüüd siia järjekorda. Ja lähme esimest korda rada katsetama. Eks näis, kuidas läheb. Tokios pikkus tuo. Dimine Simononi. Esimesed tulemused on meil siin. Sõitudel peaks nüüd väike paus olema. Nii et me tulime siia kohaliku linna mingit poodi avastama. Thank you.
tuleb välja, et tänaseks lõpetame oma päevaga. Kell on 6:30. Me saime sõita 5 tiiru vist. Ja vaatame, mida õhtu toob ja siis juba ootame homset päeva. Tere ilusat pühapäeva hommikut. Kell on kohe saamas 9. Me varsti üritame startida siit. Ja vaatame, kuidas täna läheb. Ilm ei ole muidugi nii ilus kui eile. Eile oli palju ilusam ilm. Aga eks näis. Ma teen teile hästi kiire majatuuriga. Me jõudsime nüüd siia platsi peale. Siin on nüüd mingi tunnikene, midagi sellised teha treeningsõite. Nii et Rain läks juba järjekord ära ja vaatame, mida hommik näitab meile. Sest et ilm on täna hommik on mega külm, päikes absoluutselt ei ole. Nii et eks täis! Treeningsõidu tulemus on selline. Teoorias peaks nüüd illikad hakkama kohe varsti. Me ei saa aru, mis teema siin käib on, kuidas neid tehakse. Nii et vaatame, mõtleme, uurime, sest et tõesti, ma ei tea, leedussüsteemid on kuidagi nii palju keerulisemad kõik, et mitte midagi ei saa aru. Ehk siis me saame nüüd pakkima hakata ja kunagi varsti kodupoole sõitma.